Maes fyd dod I Llanfyllin. Yeah! Helo, Llanfyllin, di pawb yn iawn. Dewch yn nes, come closer, come on, dwi eisiau gweld chi. Come on, just watchwch y camera, oce? Okay? Enw'r gan gyntaf ma di brenin celonau. Dwi yma efo May heddiw, a May, beth ydy'r swyddi fel heddiw? Wel, da ni ti'n mynd rownd yr ysgolion sy'n Feldwy I adael pawb wybod bod yr Eisteddfod a Maes B yn Meifod blwyddyn yma. Felly, da ni'n mynd rownd rhyw 5-6 ysgolion gwahanol. Nes I wneud lot o sŵn efo'r band. Rhaid I mi ddilyn ei olion troed. Cael lot o bobl ydy eisiau mynd I Maes B rwan? Da ni wedi cael lot o bobl yn holi. Mae rhai pobl ddim yn gwybod beth I Maes B o gwbl. Mae rhai pobl yn meddwl tha band I Maes B a phethau hynna. Felly da ni dweud pawb na noson I bobl ifanc Cymraeg ddod draw I wrando ar bandiau Cymraeg. Ac I ni leithau mae ti o'i ddore. Dwi yma efo Gwyn. Be wyt ti'n neud heddiw? Wel fi ydi cynllunydd Maes B. Fi sy'n ofal addurno Maes B. Felly, da ni yma heddiw efo chi yn addurno'r neuad ar gyfer y gig. Dwi yma gyda Cenet, Haf a Rhydiag. Felly, beth ydych chi wrth i'n wneud? Wel, da ni rhywbeth o lantern hyd yma I fel disgleirio'r llwyfan gyda'r golau yn y canol. Ond fi ni'n gorchuddio fo gyda'r papur sgleinio yma I fel... Iawn, a ydych chi wedi wneud rhywbeth arall bore yma? Dyn ni wedi bod yn gwneud bunting sydd ar ben y llwynfan a allan nhw ffoil gwahanol lliwiau. Dyn ni wedi bod yn rhoi banner ar y llwynfan a dyn ni wedi bod yn rhoi bach o bob dim I dweud y gwir. Bob beth yn dod â'r gilydd fan. Cofiwch de, dechrau'r pennill, start the verses. Mae Joe fyna a fynd I wneud fatha... Ie, mae'n wneud hynna dwywaith, so ti'n gwrando allan am hynna. Dwywaith. Ie, dwywaith, a wedyn ti'n canu fe, ie? Dwi efo Mari, prif leiswr y band Manylion Diflas. Ar faint wyt ti bod yn canu gyda'r band? Wel, dwi dim ond yn sefyll mewn munud ola achos mae'r prif leiswr yn sal. So, dim ond heddiw. Ys gen ti gefndir eitha cerddorol? Oes. Dwi wedi bod yn canu ers o'n i'n fach yn fel Steddfod a'i lleol. Ac pa fath o gynnion ydy'r band yn chwarae? O, mae'n mynd I canu can maen nhw wedi sgwennu o'r enw Llanfyllin neu Llynden. Dwi'n meddwl bod cael gweithdai fel hyn yn mynd ymlaen ysgol yn y ffordd dda godi ymwybyddiaeth. Ydw, dwi'n meddwl bod o'n ffordd dda I pawb gael gwybod bod Maes B yn fel mynd ymlaen blwyddyn yma. A dwi'n meddwl bod o'n gael ni I mynd na hefyd, achos y mwyaf fynd yna, y fel mwyaf o peth cymdeithasol fydd o. So dwi'n meddwl bod o'n dda. Get Brooklyn! Get Brooklyn! Get Brooklyn!